Паян Пӗтӗм тӗнчери ачасене хӳтӗлемелли кун. Ҫак куна халалласа республикӑри кашни кӗтесӗнчех мероприятисем иртрӗҫ. Шупашкарти «Малютка» ача ҫуртӗнче пурӑнакансем патне кунтан ҫемьесене пурӑнма куҫнӑ пепкесем те хӑнана килчӗҫ. «Малютка» ача ҫурчӗ 2002 ҫулта ӗҫлеме тытӑннӑ. Кунта ашшӗ-амӑшӗ хӳттисӗр юлнӑ 4 ҫула ҫитмен 42 ача кил ӑшши тупнӑ. Телее, ҫулсерен вӗсен йышӗ чакать. Ҫак ҫутӑ та илемлӗ кун пепкесем пухӑннӑ хӑнасене сӑвӑ каласа, ташӑ ташласа хӑйсен пултарулӑхӗпе савӑнтарчӗҫ. 1 июнь пысӑк уяв пирӗншӗн. Ҫак уява, конечно, эпир кӗтсе тӑратпӑр, ачасене яланах саламлатпӑр. Эпир кӑна мар, тата пирӗн спонсорсем, организацисем, предприятисем ҫак ача-пӑча ҫуртне питӗ пирӗн пулӑшса тӑраҫҫӗ. Алина Вазикова кунта медсестра пулса тӑрӑшать. Хӑйӗн ултӑ тӑван ача пулсан та вӑл ҫиччӗмӗшне усрава илнӗ. Маша Шариповӑна пӗрре курсах юратрӑм тет вӑл. Пӗчӗк хӗр пӗрчи халӗ ҫак ырӑ кӑмӑллӑ ҫемьере пурӑнать. Паян вӑл амӑшӗпе пӗрле уява килнӗ. Эп ӑна август уйӑхӗнче илсе кайнӑ. Киле илсе килсессӗн хамӑн ачасем питӗ лайӑх йышӑнчӗҫ ӑна. Юлашки 5 ҫулта республикӑра тӑлӑхсене хӑйсен ҫемйисене пурӑнма илекенсен шучӗ ӳссе пырать. Ҫавна май ача ҫурчӗсенче ҫитӗнекен ачасен йышӗ 3 хут чакнӑ. Паян пирӗн республикӑра 2300 ытла ҫемье 3000 ытла ачана усрава илнӗ. Кашни ача хӑйне юратнине, уншӑн тӑрӑшнине, хӑйне хӳтӗленине туйса тӑтӑр тесе тӑрӑшатпӑр, терӗ хӑйӗн салам сӑмахӗсенче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Екатерина Абрамова, Расиль Мухаметов.